Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti muna apaset te seryetay wita alawas anapauluan. Nadadaal nga arapaap. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nasaya at mo't na nakasangpot kan, Leo Barok. Itay pa'y nga ururayon ka. Oh, apay ka din na Luisa. Adda ka din ang patig nga ibagayo? Ala, agtugaw ka pa'y. Iti kasta, makapagsarita taan na imbag. Oh, adda ita. Anda ka diti ibagayo? Barok, itataawanan dagiti dadakkel mo. Maawanan kami kadimot tan iti trabaho. Anya? Saan, nana? Apay kumamat amaawanan kayo iti trabaho. Da kayon ti kadkadwami dito'y balay. Sipod ubingak. Isungawan ti pagdanagan nyo. Ay na, agyaman ak Barok. Gaputa kayat na kami lata kadwayo dito'y balayo. Itataawanan dagiti dadakkel ko. Siya akong ti mangimaton iti restaurant anapanawan da. Isuada kayo lakuman ti makamo dito'y balay, nanay. Layo ka na. Talagang samat a kinarir mo tiyag negosyo Agasam, makumikom kauna iti restaurant na panawan day di papam. Masapol at talaga ama asikaso ti restaurant, Uncle Ronaldo. Sayang met no mabaybayan. Ken may sa, awan mo ti sabali amang imaton dito no di siya klaeng. Ang kita mata. Amangan mat no saan kan agal aliwaksay, gapo iti kinabisi iti trabaho. Masapul mat nga agrelax ka sa paminsan. Ano kayat mo? Mapantay ti kasangay ti may sagayem ko itong Sabado. En grande ti selebrasyon. Gapo ta kasubsublina dito Pilipinas. Ken nakuna na pa'y, nganda ka no live band. Makitan to, Uncle. Amangan ngamin no adapay asikaswak inton Sabado. Saan mat siguro nga agmalmalam day tang asikaswam no bilang? Sana bale? Tay tulod kanto nga gawid di balayo. Kaya't yun sala nga makita ni Nana Luisa ket, Uncle. Sige man lang yan. Sukunan na karod inton Sabado di balay mi. Iti kasta, saan kon nga itugot tilugan ko ama pan iti kasangay ti gayem yo. Anya ti kunam Barok. Aw-awisan na ka ni uncle mo amapan iti kasangay ti gayem na. Wenana, iso ama sapak nga agsara iti restaurant. Tasukunan na kanon ni Uncle Ronaldo dito'y balay. Ay, sige nga, Rod. Aganad kayo iti papanan nyo. Kundi ka kumaagbartat, Leo. Narigatan. Amang ano anya pa iti mapasamak kada kayo iti panagawid yo. Wenana, di ka agdanag. Saan ka talaga nga agbartek? Oh, anya nga ka na kan. Magustuhan ka di matlaang dito'y. Wen, Uncle. Talaga mat abongga ti selebrasyon ti gayem yo, Ay katun Tado ti kwartana ang nagsubli dito'y pagilyan tayo. Apay ka na kan. Napauli magkamat. Asino tikit kita Ko, Uncle. Jay babae nga kang kanta. Nagmayat ti boses na. Ken, napintas. Ne. Main love kan samet na di na oras ka na kan. Di kayo natagari, Uncle. Mga nadapay makangit kada kayo. Mabit lang, Mapanak mangala iti kanen tayo. Tani, mabisina ko, Ay na, agyaman nak. Nalpas matlangan tigig tayo itarabi. Wan nga, Rod. Makaina na tayo matlangan. Maalang nga Roden, isimpa tayong dagiti gamit tayo. Iti kasta, makaawid tayo adagusan. Tani, rabi iuna yan. Oh, Amanda. Pay nga uli magkalataditan. Itay kami pay nga agsarsarita ka ni Yani. Ngam di ka matmatimtimag. Awan, kas lang aming jakla kayat ni agawid ije balay mi. Sigurado ang ma-stress ak tulaang no sumangpitak ijay. Ay na, di ka nga unay agpanunot tapno saan ka ma-stress. Maalakit din, tulungan na kami lang na mangisimpa kadagiti gamit tayo. Saan atila sumsumrek di ta panunot mo. Ay,
Sa dino man ang tinagapwa, Amanda. Itay pa'y nga urayan da ka, kan ni Papam. Tada na patag nga ibagamikan ka. Adda na panan mi agig kadagiti kakadwak, mama. Iso an naladawak ang nagawid. Anya, saan ka di nga imbagakan ka nga isardang mo ti mapan iti kakasta nga event? Awan ti maganap mo iti panagkanta. Saan ka bumaknang? Tuday ta panagkanta ti araramidam. Taan niya ti kayat yu, mama. Makikanlay saak iti kayat yu alalaki ang para kanya. Ulitak nga ibaga kada kayo. Diyak kayat ti makikalay sa iti tao asaan kung ay ayatan gapulaang iti kwarta. Saan na mabalin? Masapol apay kalaysa ka iti anak ti kayami kan ni Papam. Iti kasta. Adadapay apumigsa ti negosyo tayo. Kasano da ito yan, Arturo? Sana kaya ti anak ta tinapanunot ta solusyon ti problema iti negosyo. Ania, sana mabalin, Regina. Naske na makumbinsir ta ni Amanda. Apay kalay sa kini Robert nga anak da amigo Wancho ken amiga Rita. Iti kasta, sana malugi ti negosyo ta. Bayam, tagasaritak to. Ngam, Arturo, amangan mo't no agrebel ti anak ta iti day tangaramidam. Awan ka din na talaga ti sabali pamuspusan iti day to'y aparikot ta. Daytoy lang ti amo kapamuspusan iti parikot ta, Regina. No sana kayat ti anak ta ti agtungpal iti pagayatan ta. Lipatak laengan nga anak ko. Leo Barok, mapan ka din iti restaurant. Wenana, apay ka di? Kaya't ko kumati sumurot kan ka. Iti kasta, makaaliwak sayak mo't. Kanayon lang aminin adito'y balay ti ayan ko. Makaliwaksay? Wenno? Addala kayat yu amakita, nana. Anya? Ay na, aday ta ka manen baro. So tilendak manen ako nak. Apay, nana. Awan mat ti madingay bagak, Yan may sa... Awan mat dakas na. Nusong batan yu ti ayat nga idatdaton ni Uncle Ronaldo kada kayo. Gapotagpada kayo mata single. Ay, sika talaga. Nalama pantakit din. Ang mga no adun ti customer nga agur-uray ije restaurant. Nasaya at mat, tanapanunot mo tinagpasyar dito yung restaurant Daleo, Luisa. Wen tawan mo tinaskan ama aramid ije balay. Iso pinilit ko ni Leo sumurutak ditoy. Imbaglaangan ta pinalubusan na. No kasta ka, Rod, makapagsarita taan na imbag. Luisa, kaya't ko la kumadamagan. No, ada ka dinamnamak di tapusom. Ha? Ay, agtal na ka man, Ronaldo. No, anya la di tanti maibagbagam. Apay, awan mo't dakas na, no bilang taagayan ayat ta. Gaputa single tamad nga agpadpada. Tapno ibagakken ka, awan planok ang makiasawa. Gaputa jak kaya timadaan iti sakit ti ulo. Iso ano siyak ti sika, isardeng munti agdaton kanyak. Gaputa awan tumot lahaeng ti maganab mo. Amanda iha, agsaga na kayong bigat. Mapantayo iti ayan ti gayem ko. Sa anak ang makaumay, papa. Ada schedule ko agig inton bigat. Iso ada kayo laangan ti mapan. Talaga ka di, awan bibiyang mo iti negosyo tayo, nga uray malugi. Iha, panunutem laeng nga naparakan ka da ito'y aramiden mi kinimamam. Para kanyak. Wano para lang itibukod yu ang pagsayaatan, papa. Day tangamin tirigat na kada kayo. Saan yung amo a panunutan tirik na? Awan ti karbangam amang ibaga kaniyak iti kasta. Tapno amam, pagsaya atam ti pampanunutan mi. Numakiasawa ka iti anak ti kayem mi. Agbalinto anasaya ti biyag mo. Kang runaan na, adadapay adumuras ti negosyo tayo. Iso masapula tong palam ti kayat miya mapasamag. Tano saan,
Lipaten da kalaengan nga anak mi. Arturo, nakitak ti panang tungpam iti anak ta. Unay kabutan. Apay mo takas dya tinaramid mo. Rumbang lang kan kuha na tayo jay. Agasam, nagturad kit di namang sungbat kaniyak. Kasano no agrebelde ti anak ta? Katanya pa iti mapanunot lang nga aramitan. Makamumatan iti biyag na. Pampanunutan talang arudan ti pagsayaatan na. Kas jay pa iti aramitan na. Natangkan kit di ti ulo day jay nga anak mo. Itayak pa dito'y lugar nga imbaga ni Sander a pagsasarakan mi. Ngam, apay nga tangawan pa'y ni Amanda. Saan nga ta makaumay? Imposible. Kunanamat ang makaumay ka, no? Speaking, ison ti umawawag. Song batak ti awag na. Hello, Amanda. Sa dinon ti ayan mo? Itay pa'y nga urayan ka dito'y lugar nga imbaga ni Sander. Umaya ko niya ni. Imawagak lang. Tadamagak kumano mabalin ama kiturugak pala ijibalayo inton malpastigig tayo. Mabalin apay kit din asaan. Sige nga Rod, agyaman na ka. Urayan nak kita. O sige nga Rod, bye! Itatadakan. Mabalin ka di nga istoryaam, no anya talaga ti mapaspasamak ken ka, Amanda. Ay nasyak ti madandanagan para ken ka. Hoy, ti sungbat mo ti ururayag, saan aday ta panagsinnaay mo. Abay, talaga ka di nga ipilit dagiti dadakkel mo, makiasawa ka iti anak ti gayem da abak nang. Daita nga Rod yani. Pangasim, friend. Tulungan nak. Jakpay kaya ti makiasawa. Adupay ti arap-aap ko iti biyag. Anya? Takasano ka nga ro matulungan, friend? Lumabalin, ijayak pay laang balayo. Uray no iti pagbiit laang. Uray day talaang ti maitulong mo kanya, friend. Leo, kumadani gaya man ti kasangay mo. Wen nga rod, Uncle. Iso na laeng. Tasan ko nga mo, no adan to pas ka na mapasamak. Ay kat, agpapaskan ka Awisem dagiti agtrabaho iti restaurant yo. Mabalin matlata, Uncle. Ken kayat ko kumanga danto mat live band iti kasangay ko. No kayat mo, tilangan banda nga inala tigayam ko hindi nagpapaskan. Damagak ti contact number da. Iti kasta, may schedule adagos. Ay, sige man nga rod, Uncle. Ket sapay la kumay. Tati bukalista ket jay babaya nakita ta idipaskan. Talaga sa bali ti tama kan kati babaya bukalista day jay abanda. Ay, isumat lagayam akayat mong adan tumat live band intong kasangay mo. Apay ngay, Arturo. Rabiin, ngamawan pay ni Amanda. Saan ko mat makontak ti cellphone na? Gaputan na ka-off. Aniya, talaga subsubukan nakdayjeng anak mo. Ala, awagan manen. Sapay inton bigatan ti papantayo itayan ta Robert. Anya lang ti makunada kata tayo. Dayto yan ti bagbagakan ka. Kasano no nagtalaw ti anak ka? Kat saan nga agsubli? Anya lang nga ti pagbanagan ti biyag na. Mabalin ka di Regina. Di kagbalin nga OA. Awagam kid din ti anak ta. Kat pagawid mo dito'y balay. Oh, friend. Anya pa'y lang ti aramidam dito yung Rabiin, umay kan ta maturugtan. Nakasaganan ti sila da pagturugam. Umuna ka lang ta na maturog, friend. Sa anak pa ang makaturog. Pampanunutam ka di dagiti danakkel mo? Uno, kayat mo ti agawid, ija balayo. Saan? Diyak kayat ti agawid, ija balay mi. Amom ka di, yani. Pampanunutak pa lang ang ajak matungpal dagiti arapaak ko. Kasla madip-depress ako. Apay nga minakasta ti adda iti panunot mo. Di ka nga minagbalin na negatibo
talaga ang madepress ka no kasta. Saan laday ta? Madadaal pa iti kinapintas mo. Ala, sumragtan. Iti kasta, makainanakan, friend. Wanya, Regina. Nawagam kadimot lang ni Amanda. Saan pa'y? Naminanon nga inawag kiti cellphone number na. Nga magriring laang. Saan na apulos sa sungbatan? Talaga abisit day tiyang anak mo. Iti ka nito asaan pa'y la sumangpet diti balay. Kuyugan na kamapan iti balay ti gayam na. Masapula matuloy ti kalaysada kini Robert. Jack itulok ang malugi ti negosyo. Agsublingatan ni Amanda iti puder dagiti dadakkel na. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetay wita alawas anapauluan, nadadaal nga arapaap. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap, kanitimot direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inawis ni Rolando ni Leo akaanakan na, at dumaray iti kasangay ti may sagayim na. Kat dita, nakita ni Leo ni Amanda, amay sa abukalista ti banda. Isu na panunot na, nga dantumat banda, iti umada ni akasangay na. Kat ti grupo ni Amanda, tinapanunot na agperform. Iti sabali abangir, kastaunay ti pungtot ni Arturo, gaputasaan pa'y anagawid ni Amanda, ijay balay na. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay wita alawas anapauluan, nadadaal nga arapaap. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Wanya, Regina. Naawagam kadimot lang ni Amanda. Saan pa'y? Naminanon nga inawag kiti cellphone number na. Nga magriring laang. Sana pulos sa sumungbat. Talaga abuisit day tiyang anak mo. Iti ka nito asa na sumangpet dito'y balay. Kuyugan na kamapan iti balay ti gayam na. Masapula matuloy ti kalaysada kini Robert. Jack itulo ka malugi ti negosyo. Ngam kasanon no saan lata sumurot ka data. Awanin ti adupay asaw. Basta kuyugan na kamapan iti balay ti gayam na. O, Amanda, friend, iawat mo kanyak ti daduma nagatang tayo dya market. Siya kung timang bitbit. Amangan numarigatan ka. Saan, friend? Kabailak mat. Total, asidagmat ti balayo. Sigurado ka. Amok nga minasan ka na irom iti nadagsen na trabaho. Gaputabak ng kagat nga ron. Sikamat. Saan mat agaputabak ng ti pamilya nagtautak. Ket saan ko na masurusuro dagiti trabaho. Saan pa'y mat anala daw ti amin. Tapno mairuam ko ti bagik iti day taabanag. Sa bagay mat kit di Amom, friend, bilibak mat kan ka. Saan ka akas kadagiti daddo mga anak tibak na nga mata pobre. Kan nakasimsimple ka. Saan ka naisam itinginginaan nga alahas, kan noan niya pa'y dita? Gaputa simple lang mati kayat ko abiyag no bilang. Amo mata noan niya ti arapaap ko, saan ka di? Kayat ko ti agbalin a singer. Kan composer. Kat numapasamak taytan. Agsurat akto pa iti kanta amang tadadal kan liwliwa iti asino man amakangag. Ay na, matungpal day tang arapaap mo gayam. Basta lakit di nagagat ka sumursurot iti banda. Mapasamak tumatla ang day tang arapaap mo iti biyang. Leo Barok, inton umay alawas gaya man ti kasangay mo. Anya ngay ti planom. Addan to paskan dito'y balay, nana. Maawis amin dagiti trabahador iti restaurant, ken addan to live band. Live band? Ne, itamat pa'y akayat mo ti mangala iti banda iti kasangay mo. Sigud mo't asaan ka anaisam iti kakastaabanag.
Nagustuak ngamin ti nag-perform a banda idi inawis nak ni Uncle Ronaldo. Iti pasken ti gayam na. Iso aday jay. Napanunot ko, ngayon ton kasangay ko. Ayabak day jay a banda. Ala, makamu ka nga rod, Barok. Sigurado ang naragsakto ti kasangay mo. Gaputaad da live band. Wena na. Ken ad-addan to pa ang naragsak. Gaputa makitak tumanen diyan na pintas a bokalista ti banda nga umay ditoy. Mag-iba ka ng landa. Wow! Talaga ang nagmayat ti panagkantam iti dayta, gayam. Talaga mat a feel na feel mo. Adda kamot gayam di taya ni. Paborito ngamin day ta kanta. Kan nagmayat ngamin ti lyrics na. Pudno dayta. Kan bagay mo at talaga ti old song a kantaan. Kuma, agbalinak tumat akas kini Kurita. Tinagkanta iti kankanta akitay. Gaputa kayat kumati agsurat iti inspirational songs. Iso adi ka kumaagsardeng iti panagkantam gayam. Uray pa'y no saan da ka suportaran dagiti dadakkel mo. Adda kami laeng dito'y para ken ka. Mamati kami kanisandar iti kabaalam. Oh, speaking of sandal, iso ti umawawag iti cellphone ko. Mabit lang ha, tasong batak ti awag na. Hello, Yani. Oh, Sander, nakaawag ka man. Wan, mawagak. Tay bagak laeng, nga adagig tayo into no may alawas. Nagustuhan nga minti may sa dimar ay iti kasangay ti performance tayo idi. Iso aday jay, datayo ka no ti kayat nang ag-perform inton kasangay na. Kasta ka di? O sige nga, Rod. Ibagak adagos da ito ka ni Amanda. Iti kasta, may sagana may dagiti kanta para itigig tayo. Okay nga, Rod. Bye! Anya ti bagbagayo itay, Uncle? Pasensya kayo na. At ngamin ar-aramidag itay. Isu asaan ko unay ang nangag ti bagbagayo. Ti kunak, naawag akong ti banda nga ag-perform itong kasangay mo. Isungawanan ti parikot. Gapo, tanakasaganan ti amin. Kasta ka di? Agyaman ang ititulong niyo, Uncle. Awan an yaman na kaanakan. Sayang laeng. Gaputa saan ang maimatangan dagiti dadakkel mo ti panagkasangay mo. Dahito iti umuna akasangay mo nga awan da nga agpadpada. Win nga rod, Uncle. Anya nga rod ngay. Talaga akas tatibiyag. Sigurado ang naragsakan da mamaken papa. Iti ayanda ita. Gaputasan da na marigatan. Awanan ti sakit amariknada. Manunalawas asaan na nagaw-awid ni Amanda. Nuapay mo't ngamin, asaan na akayat ti paikalay sa iti anak ti gayom ni abak nang. Mas pilyen nakit din ti agbali na singer. Wano sumali iti banda. Tinasayaat. Padasak manin nga awagan ti cellphone na. Barang sungbatan nan, ti awag ko. Hoy, Amanda, itay pa nga agriring ti cellphone mo. Sigurado adag iti dadakkel mo ti umawawag. Hey, bayam laang no agkaraawag dayani. Sigurado apagawiden daklaang idibalay. Oh, kadano pagawiden da ka di agawid kan? Anya nga iti amom, ang mga nusanda kan apilitan ang makikalay sa iti anak ti gayem na. Jakpat yan nga aramidan da dayta. Amamok da mamakan papa. Nuan niya timbagada, iso ti masurot. Sa anak ang mabalin ako muntra. Ay, anyan ti biyag mo gayem. Baknang kayong agpayso, ngamsaan kamot anaragsak. Gapumat lang iti aramid ti mismo at dadakkel mo. Sipod ubingat. Kanayo naklatan apas pasurot iti amin na pagayatan da. Angam itataadan nakam ko. Kan kabaila kong tagdesisyon. Masapul matan nga agdesisyon na para iti bagay. Oo niya, Yani, Amanda. Nakasagana kayo ka din para itikig tayo. Wan Sander. Ay na,
Talaga aswerte ti banda tayo kani Amanda. Agasam, Sander. Sipod nagkakadwa tayo kada Amanda. Nagsasarunan tigig tayo. Pudnot ako namyani. Kasano? Napintas mo't ngamin tigayam ta. Saan laday ta? Ha? Nagmayat pa'y titimak na. Pasablogan nakmanan, Sander. Pudnomat nga minti ko na ni Sander, Amanda. Talaga ang nagmayat, ti pa nagkantam. Wenen. Kit agyaman nak iti pa nga presaryo iti boses ko. Regina, apaman na malpas ti trabaho kaya opisina intun bigat. Mapantay ti balay ti gayam ni Amanda. Anya? Masapul nga agsublin dito iti anak mo. Iti kasta, mapagsaritaan tayon ti may papani ti panagkalaysada kini Robert. Sana mabalin at ti kayat nalatan ti masursurot. No bilang mapasublita dito iti anak ta. Pangasim ta di mo kumadangran. Kasarita ta kumana sayat. Anya nga iti ammom, no iti day ta nga aramidon ta. Kat umanugot iti kayat ta. Jak maikari, ajak madangran ti anak mo, nusukiren na ti kayat ko. Naragsak ka pa nagkasangay mo, Leo. Agyaman nak, Nana Luisa. Ay na, kasla kaano laang iniubing ka. Ita, barukan. Kat sigurado nga iti saan nga agbayag. Mga sawa kan, baro. Di Nanamet. Kasano ko maamang asawa kat awan pa'y nobya. Mangsapol kan iti babae nga ayatem. Kat ikalay sam adagus, apaman asumbatan na ka. Iti kasta, addan tumanen maladaga nga awawir ko. Madanon to kadilat taday tagundaway. Di ka agapura. Gaputa ubingak pa'y. 30 pa'y lang. Ngambarok. Addakan iti husto nga edad. Iso mabalin mo ti mga sawa. Kayat ko pa iti agaywan iti agbalin to nga anak yu iti asawa. Kabayatan anapig saak pa'y. Awan ka di. Mabit lang Asit gat ti leader ti banda. Tadamagak numano ti bayada kadakwada. Agyaman kami unay iti panangimbitaryo kada kami. Nagtukar iti kasangayo, sir. Anya itayan tinagan nyo? Leo tinagan ko. Sir Leo. Syakmot ni Sander. Kat dagito yung kakadwak. Daman da kanya ni. Naragsak ka pa nagkasangay nyo, Sir Leo. Naragsak ka pa nagkasangayo, sir. Agyaman nak. Awan gayam. Nagmayat ti panagkantam, Miss Amanda. Nagmayat adangdanggan ti boses mo. Agyaman nak, sir. Katangay magustuak ti serbisyo yo. Ikang kayo ititip. Ay na. Pagyamanan milaunay, Sir Leo. Leo, adadadlaw ko kun ka itay. Kabayatan ti panakisaritam kadagiti miyembro ti banda. Anya day tanana. Kasta unay, ti panang mat-mat-mat mo iti napintas a babae. Tay nalaing ako manta. Da kayo talaga, Nana. No anya laditan ti madmadlaw yo. Ibagaman kanyak ti pudno barok. Kurso nadam jay babae a napintasan niya. Oh, apa yun? Kit-kitain ak matlatan barok. Awan dakas na, no ang kurso nada kakankwana. Panagkunak kat balasang pailaang. Kat no bilang tagkita kayo manan, padasem adawatan ti cellphone number na. Iti kasta, adanton kasarsaritam. Saan la puro trabaho ti in-into na ram. Ay, sayang. Sayang talaga. Tanya ti sayang. Sa anak man laan nakapagpapicture kini Sir Leo. Anya? Uy, masaya siya ngayon. Amom gayam. Italamanan ang makitak ti panagisam mo. Kan madlaw naragsak ka. Diyak man ang muno apay kastoy ti marikrek na kita. Talaga nga inspirado aksi ka. Ay na, kanayon ka akas ta Amanda. Naragsak kan nakaisam.
Ngamin, ad-adda arum muerte kinapintas mo. Ne, anda ko dyan nagsardang iti batong. Asino nga tamot ti sa nga ilim? Mabit lang mapan ko kitaan no asino ti dimtan. Naimbag nga oras yo, Ma'am Regina, Sir Arturo. Nakaumay kayo man dito'y balay mi. Ada ka di gagara yo? Imay kami dito, oya. Tapno sokonan mi ni Amanda. Ammo mi nga da dito iti anak mi. Ha? Irwar mo ti anak mi, no di mo kayat nga giskandalo kami iti mismo abalayo. Sika amamirmiraon. Mama, Papa, saan ang masapul nga agiskandalo kayo? Gaputa sumuro takmat kada kayo iti panagawid yu iya balay. Nasayad mata sumurot ka kada kami. Ala amundag iti gargaret mo. Taagawid tayon. Huston, Papa! Talaga natanggan ti ulo man niya. Talaga saan na kami adenggan? Saan mo ka diya maawatan timbaga, ha? Masapol ang kikalaysa ka ni Robert. Tapno saan ang malugi ti negosyo tayo? Saan nyo ka di ang maawatan tiriknak, Papa? Kinunakmat na jakpay kaya ti makiasawa. Gaputa adupay ti arapap ko iti biyag. Kan may saan kumat ngay ayatan ti lalaki akayat yo para kanya. Ngam ipilit yo latta ti kayat yo makikalay sa akin ni Robert. Bagiyo lang ti amuyo a panunutan. Selfish kayo, Papa! Talagang awan sirbim nga naga. No apay mat ngamin asikapay la tinagbalin nga anak me. Angam uray di mo kaya ti paikalay sa akin ni Robert. Awan ti maramidam. Aging nga da ka iti poder ni. Da kami latta ti masurot. Kat awan karbengam amang sukir kada kami. Matuloy nga ta, ti kalaysa da Robert, kan Amanda. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryeta iti alawas ana pauluan. Nadadaal nga arapaap. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, naangay ti kasangay ni Leo. Kat dita, naamam muna ni Amanda. Kastaunay nga rod ti ragsak ti baro, anak amam mo iti balasan. Kalpasan ti gigda Amanda, nagawid da adagos kandiyani. Kabayatan ti panagsarsarita dagiti dua. Kala at adintang ti kotse da Regina kan Arturo. Tapno sukunan da ni Amanda. Awan nga ron na aramidan ti balasang. No di sumurot kadagiti dadakkel na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay wita alawas ana pauluan. Nadadaal nga arapaap. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Talaga natangkan ti ulom. Talaga ka di asaan na kami adenggan ka ni mamam? Saan mo ka di amawatan ti maga? Masapula makikalay sa ka ni Robert. Tapno saan amalugi ti negosyo tayo? Saan nyo ka di ang maawatan tiriknak, Papa? Kinunakmat na jakpay kaya ti makiasawa. Gaputado pa'y ti arapap ko iti biyag. Kan may saan kumat ngay ayatan ti lalaki akayat yo para kanya. Ngam ipilit yung latta ti kayat yo makikalay sak. Bagiyo lang tamoy panunutan. Selfish kayo, Papa. Talagang awan sirbim nga naga. No apay mo't nga minasikapay la tinagbalay nga anak me. Ngam uray di mo kayat ti paikalay sa kini Robert. Awan maramidam. Aging nga dagay ti poder me.
Da kami nga tati masurot. Kat awan karbangam, amang sukir kada kami. Kumusta nga tan ni Amanda? Ay na, madanagan ako ni ti kasasaad na. Sapay jak mat makontak ti cellphone na. No apay mat nga minakasjay dagiti dadakkel na. Tinasayaat, mapanak iti ayan ni Sander. Istorya at tinapasamak kan ni Amanda. At datayon dito'y balay da Robert. Saya atem titigtignay mo, Amanda. Ket di ka agarami diti pa kay babainan tayo. Iha, umisam ka ba't Saan mabalin na kami suot kalatan? Masapul na pintas kay iti matang ni Robert. Naimbag nga orasyo, titarihin na, Tito Arturo. Kastamot kan ka, Robert. Ay na. Nagtaer ka metan iti day tapor, ma'am. At ada magustuhan na ka ti anak mi. Saan ka di, Amanda, iha? Hay, Amanda. Apa yung nakaululimak ka? Pasensya mo ni Amanda. Adala ngamin parikot na, isuasan nga agsasao. Ala, umunod tayo dito balay. Tapno makita na kayo mat, damami kan daddy. Itaman pa yan nakaumay ka dito dagus ko, Yani. Kana pa'y akasla, problemado ka. Ada ka di napasama ka, Madi. Sander, napandagi ti dadakkel ni Amanda ija balay. Kat? Imay na sinuko ni Amanda. Kat ita, jak mat kan makontak ti cellphone na. Anya? Ni? Apay ngay? Inala nga tadag iti dadakkel na ti cellphone na? Dayta ti jak ammo. Amangan mat no inaladan Padasam tumanin nga awagan. Tabarang sungbatan ng tiawag mo. Nagdakla talaga na iti balayo, Robert. Nagpintas ti design na. Kan talaga ang nginginaan dagiti display yo. Dagita ngamin ti pag-aayat ni Mami, titarihin na. Dagiti nagngingi na display. Kat no bilang taga-asawa kaminton kan ni Amanda, sigurado nga umadunto pa'y dagiti display dito'y salas. Sa anak ang naasam kadagiti agkakangina a display. Wala niya pa'y dita. Gaputa simple lang ang matibiyag ang kayat ko no bilang. Sige. Panawan kayo pa'y lang dito'y salas, tamapanak biit di tarwara. Agsarsarita kayo ato Ay na, naggasatak maten. Gaputa na pintas ti agbalinto nga sawag, Amanda. Di nag-arak open, Robert. Gaputa saan tamat nga agayan ayan. Tapno ibagakan ka. Saan ka nga ayatan? Napilitan naklaan ngay may dito'y gapo kadagiti dadakkel ko. Amok matas anak ngay ayatan. Gapo tagayem lang ti pangibilbilangam kanyak, sipod pa'y. Angam, ay ayatan ka unay, Amanda. Kat aramidag ti amin, tapno maibawing laang tirik ng kanyak. Kan maysa, awanan ti maaramidam. Gaputa siyak ti kayat damama, kan papam, aparakan ka. Dito'y talangan na restaurant amangan Yani. Naibos niya minti abasto kiti dagus ko. Jak pa'y masangot ag grocery. Agyaman ak iti panangilibrem kanyak, Sander. Sayang, gaputawan dito ni Amanda. Sapay pag-aayat na, dagiti makmakan anak kadasar. Yani, Sunday, nasayat man ta nakaumay kayo dito restaurant. Sir Leo, na kayo matgayam. Nag-order kayo ka din itikanan nyo. Ibagayo lang no niya ti kayat yo. Taiso ti pa isaganak. Ha? No kasta. Da kayo gayam ti mangimatmaton iti daytoy a restaurant, sir? Kinapudno na. Kukwami daytoy a restaurant. Siya kung ti mangimatmaton. Sipod pimusay dagiti dadakkel ko. No kayat yo. Ipasyar kayo iti balay. No saan kayo abisi. Iti kasta, maam-amuyo mat ni Nana Luisa. Ti imbilang kon nga inak. Nasaya at mata nagtungpal kay tibilin mi, Amanda. Katangay na pagsasaritaan ng timay papan iti kalaysayo kini Robert. Agsagan na kan, gaputay jay ton balay dati pagyanham.
Naragsak kayo met siguron, Papa. Mama, gaputa tinungpal kon ti pagayatan nyo. Ti makikalay saak iti lalaki asaan kumat nga iayatan. Iha? Padunutom langan, para iti pagsaya tam ti kastoy nga inaramid mi. Apa man namalpas ti kalay sayo ka ni Robert. Sorwam tumatan ti mangibaton iti negosyo tayo. Tapos si kanto ti mangimaton. Wanlatan, Mama. Agtungpalaklatan iti amin ang pagayatan nyo. Tamok tumat lang nga awan maaramitan. Sige, panawan kayo pa'y. Mapanakon iti silet ko. Kaya't kon ti aginan. Mga kumanan ti paboritong akanta. Nadadaalan anaming pinsan ti arapaap kong agbalin asingal. Gapumat lang ang kadagiti dadakal ko. May saaklangan a kandila. Ngayon inot amarunrunaw. Wano matayak lakuman. Tapno awanan tiliday ang mapaspasarat. Awanan ti sarsarbe ti biyang ko. Kaputan na dadaalan ti harapap ko. Diyos ko. Sigala ko man ti makaamo kanya. Patib karam ko mati pakinakam ko. Diyos ko. Hello, Amanda. Kumusta kan? Apay nga itakala nga umawag. Pasensya ka no italang anak parik na akyani. Mabaling ka ding agsarak ta. O sige, ibagam no sa dino ta umayak adagos. Sige, i-text ko kan ka ti address. Itikas na, makaumay ka. Adda ngamin na patag na ibagak. Kan ayabang matan ni Sander. O sige. Nanay, kumpleto pa'y kadidag iti abasto tayo, ha? Amangan mat numasapol nga grocery tayon. Adu pa'y dagiti abasto tayo, Barok. Di kagdanag, taibagak adagos no maibibusan. Nasayat nga rod nung kasta, nanay. Nasken nga min agumatang ti adagos kadagiti masapsapol dito'y balay. Iti kasta, saan tayo amatartaranta agumatang, inton kalaat nga adasa nga ili tayo. Huwan Barok, kaano lang mo't idi kinuyog nakanapan iti grocery. Iso asaan pa'y anaibos ti abasto tayo. Amanda, imbag ta napanunot mo ti mawag kanyak. Kasta unay ti danag mi kan ni Sander kan ka. Gaputa saan mi anakon kontak ti cellphone mo. Pasensya kayo no nagdanag kayo kanyak, Yani. Zander, talaga ngamin adyak inyop open ti cellphone ko. Anya ka di talaga tinapasamakan ka. Tapay akaslada na unag apang panunuta, Mamanda. Ibagam laang no anya ti parikot mo. Iti kasta, matulungan da ka. Yani, Sander, pakawanan tak. Ngamnas kan ang pumanaw ako ni iti grupo tayo. Anya? Anya? Ngam apay. Sayang matinarugyan tayo, Abanda. Makiasawa ako ni iti kabitan na panawan. Huh? Kapilitan ang pumanawak iti banda. Gaputan askan ngagtungpalak kadagiti datakal ko. Oh? Nagsakit da ito ang desisyon ko. Gaputara pa ako talaga tagbalin na singar. Nadadaalan tara pa ako. Gaputa masapol ngagtungpalak kada mamakan papa. Ay, na yun. Anyan ti kasta sa adem, Amanda. Patib ka rin ko matipakinakam mo gayam. Adda kami laang dito'y agagayam mo. Inton bigatan ti kalaysada Amanda kan Robert. Wan nga rod, ay na, nakaragragsakak. Gaputa ka maudyanan na, malpas matlangan ti problema ta iti negosyo. Apama na malpas ti kalaysada iti dua, masapula masursuro mata ni Amanda, no kasano nga imatunan na ti negosyo. Iti kasta, makainanaak maten.
Kastamat lang timbaga kankwana. Iso na lang takasla mapilpilitan kagtungpal. Iti saan ngagbayag, mairuam tumot lang ti anak tay ti negosyo. Ket no bilang ta masursuro nanton ti amin, ang mga no nalalaing to ni ti negosyo nga miti siya. Naragsa ka pa nagkalay sayo, Amanda. Robert. Congratulations kada kayo adwa. Agyaman kami, Tita Regina, Tito Arturo. Anya at tito, itatakamang kan ti pamilyami. Papa ko na matan kanyak. Gapot agasawa kayon kini Amanda nga anak mi. Pudno day ta, Robert, iho. Isungawagan na kami matan iti mamakan papa. Panawan kayo pa dito eh. Asikaswak lang ang dagiti gagayom ko. Talaga mo't nga yung grande ti kalaysa ni Amanda kan ti asawa na. Nagpintas ti trahe di boda asuot ti gayem ta, Sander. Uwan nga, Rod. Pada na abak nang tinakiasawaan na. Isu at talaga nga grande ti kalaysada. Isu na lang. Tamadlaw at talaga asaan ang naragsak ti gayem ta. Talaga napilitan laang anak asawa. Gapo iti pagayatan dagiti datakkel na. Ay ni, isuday ta sa mungad. Yani, Sander, nangan kayo ka din. Kay uwan, Amanda. Kinapudno na, agpakada kami batan. Iso na lang, tamabahin kami nga umasidagan ka. Agawid kayo adagos. Numabalin, dito'y kayo pa'y lang ang resepsyon. Kaduandak pa'y lang dito eh. Sige Duday tati ko nam. Ngam kasanon dagiti daduma pa'y abisitam. Adamat da Robert ang mga sikaso kadakwada. Iso nga awan parikot iti dayta, Sander. Itatanalpasan ti kalaysata. Dituin balay mi ti pagnadam, Amanda, honey. Awan ti agbalin na parikot mo dito, eh. Gabuta maipaay amin na kasapulam. Oh, naunag mo tanday ta pa nagsanaay mo. Saan ka kadian naragsak? Ita tagasawatan. Saan? Gapot ka saan ka nga'y ayatan. Anya? Nabayagan nga agtagtagpalakan ka, Amanda. Kadayon naklatan a pagpabainan. Ngam ita tagasawatan. Saanan nga agbalin kanyak ti kastangar aramidam. Kat ita taasawa kan. Masapul nga agtungpal ka iti amin a pagayata ka. Naawatam! Aday na. Naisimpa kong dagiti kawas ni Robert. Nalpas kumatan nga implantya ti suot na amapan iti opisina. Ikabil ko langan iti kabinet. Tapno isuntulaangan ti mangala iti isuot na. Nalipatan namat nga inlak ti drawer na. Anya tatili na unday to at drawer. Kita man. Anya dagitoy. Anya tinakita ni Amanda iti drawer ni Robert. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta seryetayo ita alawas na pauluan. Nadadaal nga arapaap. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti ipapanda Amanda kandag iti dadakkel na iti balay da Robert. Nagsasaritaan da nga ti maipapan iti panagkalay sa dagiti dua. Ket kapilitan na nagtungpal ni Amanda iti pagayatan dagiti dadakkel na. Naangay nga ti kalay sa da Amanda kan Robert. Ket nadlaw dayani kan Sander asaan anaragsak ni Amanda agayamda.
Iti panangiurnos ni Amanda kadagiti kawos ni Robert iti kabineta. Nakita na ang nakalukat ti drawer. Isuan nakita na nuan niya tilinaon tinasawa drawer. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay wit alawas ang napauluan. Nadadaal ng arapaap. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Adik, naisimpa kong dagiti kawas ni Robert. Nalpas kumatan nga implantya ti isuot na mapan iti opisina. Ikabil ko laangan iti cabinet. Taison to laangan ti mangala iti isuot na. Nalipatan namot nga inlaki drawer na. Anya nga tatilinaon da ito at drawer. Kita akman. Anya dagitoy. Foil mat. Apay dagitoy a foil. Agar aramat iti droga ni Robert. Nasken amamon da papakan mamaday toy. Amanda, honey. Naplansyam ka din ti uniform ko? Anya ti kayat asawan da itoy, Robert. Apay nga da maiparit nga agas iti drawer mo. Apay apakibibiyangam dagiti gamit ko, ha? Hoy, Amanda. Diyak kayat apakibiyangam dagiti gamit ko. Naawatam. Kano anyaman ti makitam. Di kalaangan agipulpulong kadagiti dadakkel mo. No di mo kayat ti madaksan. Ala, isaganam kid din ti kaus kong aramatak. Tamapan ako na iti opisina. Yani, makasarita kun ti kabarbaro abokalista tayo iti banda. Imbagak moten ken ko na, asapaan na ti umay, tapno makapag-practice tayo na sapsapa. Nasken ama surusuro na anaimbag dagiti kanta, para iti sumaruno aggig tayo. Nasayat nga rin no kasta, Sander. Ay, malagip ko man ang tigayim ta. Kumusta nga tamat ni Amanda? Nasayat nga tamat ti kasasad na ita? Dayta ti ditay mo. Gaputas sipod na kiasawa. Saan tamot na makitkita? Kan nagsukat mo iti cellphone number na. Amangan kit din no imparit ti asawa na makikuyog ka data. Dayta mat lang tanday ti panunot ko. Sapay kumaa, tanasaya at lata ti kasasad na. Kumusta ti panagnaud mo di ti balay da Robert, Amanda? Nasaya at mat, mama. Maipapay amin na kasapulak dito eh. Iso na lang ang ta sa anak ko ni arumrumol. Gapot ta saan mat akayat ni Robert ang makisinara kadagiti gagayam ko. Husto lang ti araramidan ti asawam. Lipatom kit din ti arapaap mong agbali na singer. Gapot ta sana maibagay kan kadayta. Hun gayam. Imayak gapot ta kayat ka ngay surot iti opisina. Saan ka diyan ay baga ni papam, amasapol nga dalam ti may papan iti negosyo tayo. Kayat ni papam nga ginana iti negosyo. Isu amasapol asikan ti sumukat kan kuana, amang imaton. Mamarihina, saan ang mabalin ti kayo ang mapasamak? Ha, ane, apay ba't Robert, iho? Planok ti agyan iti Amerika. Gaputan nagdesisyon da mami kan daddy, ngagnaad ijay. Iswa sumurot kami mat iti asawak. Alangan mat, ngagbati ti asawak ditoy. Anya, angam kasanod ti negosyo mi. Awan mat sabali amang ibaton, no di ni Amanda. Parikot yu daytan na. Tinulungan da kayo lang arudan iti maluglugi ang negosyo yo. Ita, parikot mi kadipay, no asino ti sumaruno amang imaton. Masapul amapan kami iti Amerika kani Amanda. Gaputa kasapulan da kami mat, dagiti dadakkel ko jay. Anya ti kayat asawan ti imbagam itay kin ni Mama, Robert. Apay nga imbagam kan kuan ang mapanta iti Amerika. Apay nga desisyon kalatan adi mo man la ipakpakaam mo kanya. Gaputa mok, asaan mo mtlaang akayat ti mapanijay. Iswa syaklatan ti nagdesisyon. Talaga adyak kayat ti mapan iti Amerika. Anya nga kumati aramidak ijay.
Saan amabalin a panawaklat tanda mamakan papa ditoy? Dayta kadila ang ti makagapo. Amangan matno kayat mula ang ti agsubli iti panagkanta. Isu adi mo kayat ti sumurot kanyak iti Amerika. Ammo Amanda, aklo namon tigasat mo. Kan uray nuan niya pa'y ti mapaspasamak. Saan mon amatungpal ti arapaap mo nga agbalin asingar. Diyak man amukan ka. Maipaay kumot amin akasapulam. Dakkel matoy balay apagigiram. Ngam apay asaan ka anaragsak iti dinnak. Ammom no anya ti makagapo. No apay asaan ang anaragsak iti danam, Robert. Iso asaanin anasken asaludsudam pay. Amangan numasakitan kalaang. No ibalikas kumanan ti kanayon kung ibagbagaken ka. Kumusta mo ti papan mo iti balay da Robert, Regina? Nakasaritam kadimit lang ni Amanda? Ay, Uday ito na panagsanay mo. Anya ka di tinagsaritaan nyo, iti papan mo iti ayan da Robert. naibagakon ka ni Amanda ti may papan, iti panangimaton na iti negosyo. Iso na laang tasaan ngayon manugot ni Robert iti kayat mo mapasamak. Anya? Taapay ka no? Gapot ang mapanda ka no ni Di Amerika iti kabita na panawan. Kasta timbaga ni Robert. Aniya. Kasano nga ron na ito yan? Sapay kayat kukuman ti aginana iti negosyo. Kat ti anak tan ti mangimaton iti negosyo ta. Sayang laang dagiti plano ta iti anak ta. Kunaklakit din no manugot ni Robert iti nagsasaritaan tayo. Sakbay ti kalaysada ken ni Amanda. Ngamsan mo't gayam. Ha! Palpak tinagbalin a desisyon ta. Leo, saan ka di nga itatikunam nga iyo umay dagiti gagayem mo? Dagiti agnagan iti Yani ken Sander. Wala na. Madamdam laeng, sumangpetdan. Inawis ko ida dito'y balay. Tapno maam-amuyo mat ida. Isuda ka dilaan ti umay. Saan ka di nga dapay may sa akadwada? Diyan ay napintas a babae. Ni Amanda ti bagbagayo nana. Sana makaumay. Nakunanda Sander, asipod na kay asawa. Saan da ka numat na nakit-kita? Ay kastaya. Ay kunaklakit din no makaumay. Sapay kayat kumanan amang agtiboses na ngagkanta. Nagmayat ngamin ka ti panagkanta na. Naglamuyo ti timek na. Pudnot ako na yun, nana. Ket sapay la kuma, tayo ti may sangal daw. Makasaritan to man da Sander ti gayem da. Ket kaduadan ton inton sumaruno ay umayda ditoy. Ay na, nagmayat gayam at talaga da ito'y balayo-layo. Ha? Nagdakkel ka, nagpintas sa balay. Agyaman ak Sander. Nangisagana ni Nana Luisa iti pagsasangwan tayo. Urayan tayo langan dito'y salas. Leo, ada ko madamagag. Ngam saan ka nga agungungot, Sige lang yan eh. Anya ka di dayta? Ada ka din kayan ayat mo? Apay ka di adam-damagam day takan kwa na. Ada ka di pa naggustom kan kwa na, ha? Si Kamat Sander, tila ibagbagam. Gaputa nagdamagak, ag gusto akon adagos ka ni Leo. Da kayo talaga. Kinapudno na. Awan pa'y nobyak. Awan pa'y ngamin planok ang mga asawa. Sayang. Sapay agbagay kayo launay ka ni Amanda. Iso na laang tandan asawa na. No apay mat ngamin akas jay ti kababalin dagiti dadakkel na. Mata pobre da launay. Sa dino ti papanamaman ka. Apay nakapalas ka. Mapanak lang iti ayan dagiti dadakkel ko. Kat amangan no maturog ak ijay. Iso adi na kun urayan nga agawid inton rabi. Sigurado ka nga iti ayanda mamakan papam ti papanam? Amangan mo't no makisinarak kamanan kadagiti gagayem mo a musikero. Wenno saan? Sa bali alalaki ti kasinarak mo.
Panagkunam kadi kat maaramid ko timang sapul iti sabali a lalaki. Di kagdanag, Robert. Tauray saan ka nga ay ayatan. Jak tupulos maaramid timang lipot kan ka. Gapot ta ipagpagapok kadagiti dadakkel ko. Kastamutan iti pamilya. Sige, mapanakon. Dito yak pala ang barang agaliwaksay. Jak kayat tagis tambay ija balay da Robert. Gaputawan tumulat aramidak ijay. Itaman laangan ang mapadasak ti umay dito'y bar. Kan padasak man ka Ginoo. Barang malipatak dagiti anyaman aparikot ko. Urayak nga umasidag dito'y ti waiter. Tapno ma-order ko ti alak akayat ko. Agyaman kami unay ta nakapasyar kayo dito'y balay, Sander, Yani. Kanayunan nyo ti umay dito, inukas ta nga awan ti gigyo. Tapno adala ta makasarsarita mi kanileo. Agyaman kami mat iti panangpasang bayo kada kami, Nana Luisa. Di kay agdanag, taumay kami tumanan dito eh. Wala na. Umay kaming tumanan dito'y kaniyani. Iti kasta. Maramanan mi manin tinaimas aluto yo. Ay na, agyaman ak unay, gaputa magustuhan nyo gayam ti lutok para kada kayo. Alangarod na na. Agpakada kami matan. Amangan ngamin numarabyan kami pa iti panagawid mi. Urayon talabiitan ni Leo. Adala kamin kasarsarita na iti cellphone na. Kamabain mo't no pumanaw talatan asaan ta nagpakada kan kwa na. Sige nga rod. No day tati ko nam. Boss Yani. Hello, Robert. Hello, Mama. Adda ka di dita ti anak niyo? Ani? Awan dito'y ni Amanda. Apay ka ti. Anya? Katno kuna na dita ka no maturog ita rabi. Sa dino nga rod tinapanan na. Ani, diyakam mo. Amangan mo't no nakisinarak ka dagiti sigod agagayim na. Iti kanito ang maduktalak nga damading aramiden ti anak yo. Agsaga na langan. Gaputa amangan, no di magustuhan ti aramidakan kwa na. Anya? Anya ko ma, ti aramidam iti anak mi. Kasano da ito yun, Arturo? Sa dino ti pangsapulan ta ka ni Amanda. Sapay rabiin. Ay, narigatan ti agmaniho. Oh, tsaka mo, no sa dino tinapnapanan ti anak mo. Papadalaangan iti balay dayani. Amangan mo't no adalaang ijay. Italaang nga nakaamirisag. No saan ta ko maapinilit ti anak ta anak ikalay sa ni Robert. Nalabit, saan kumamadagas to'y ti aramid na ita. Abas talatan pumanaw. Tsaklakit di mapakawan ti bagik. No bilang tadadagas ang mapasamak iti anak ta. Sapay lang kuma. Tadalaang iti ayan, dagiti gagayim na. Naimbaga rabiim yani. Kastamat ka na kayo, Madam Regina. Apay anak ka umay kayo dito'y balay mi? Adda ka di dito'y ni Amanda. Nako na ngamin ti asawa na arimwar itay aldaw. Kataging ga ita, saan pa yan nagawawid? Pangasim ko mata ayabam ni Amanda, kat ibagam nga aghawidan. Tauray na kami, madanagan kami. Anya? Saan yung amasapulan ni Amanda? Kat no sipod na kiasawa, saan na nakisinsinarak kada kami? Gaputaan mo na nga agungat kayo kankwana, no makisinarak kada kami akakadwa na iti banda. Ay, di kay agdanag, madam. Awagak ti may sapay agayim mi. Tatulungan da kayo amang sapul kan ni Amanda. Hello, Robert. Hello, Mama Regina. Adda naawat ko a text manipod iti may sagayam ko. Adda kano ni Amanda iti may sabar. Anya? Kat nalaos kano ti bartak na. Anya? Ti awanan ba yung anak yo? Anya lang ti makunad dagiti makamamo kanyak. Managbisyo ti babae ngayon kalaysak. Siya kung ti mapan mangsukan kan kuana iti bar. Uray saan kayon ngumay.
Iyawid ko ni Amanda, iti balay. Robert, mabit lang. Pangasim tadi mo kumakabilan ti anak mi. Apaman amayawid mo. Waiter! Ikan lang man pa iti ara. Kaya't ko pa iti uminom. Amanda, Waiter! ay unay kamatan. Nakababa inti kastanakam. Tapay nga ka dito yan. Imbaga kadikan kasukunan nak dito eh. Oy, Robert. Oren ng kalaysata. Awan karbangam amang iparit iti manakayat kong aramidan iti biyag ko. Nabartagkan, Amanda. Isuadimon amo dagiti bagbagam. Ala, may kan. Agawid ta. Ijay balay, ti pagsaritaan ta. Anay ko! Pinagkabil ka! Awanan ka iti bain. Kinunam amapan ka iti balay dagiti dadakkel. Ngam iti matgayam barti na panam. Saan mo kadi ang napanunot dagiti posible ama ko na dagiti tattao? Ama kaamam mo kada tayo. Anya ko madibibiyang ko kadakwada. Saan nga mo dagiti tao? Nonya tipod no marikriknak. Sanda nga mo napilitan lang anak ikalay sakin ka. Gapoy ti pagayatan dagiti dadakil ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetay o itaalawas ang napaulwan, nadadaal nga arapaap. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Bea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagpakada ni Amanda kan ni Robert, ama panday ito iti balay, dagiti dadakkel na. Nga mas daaw ni Robert, idi saan pa'y anagawid ti asawa na. Imawag nga ron da ito'y kan ni Regina. Tapno ipakaam muna, asaan pa'y anagawid ni Amanda. Iti pa nagsapsapol da Regina kan Arturo iti anak da. Nakaawat da iti awag, manipod kan ni Robert. Kat nakunana, nga da ti asawa na, iti bar. Iti panagawid da Robert kan Amanda. Kastaunay ti pungtot ti lalaki, kat kinabil na ni Amanda. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay o itaalawas ang napaulwan. Nadadaal nga arapaap. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anay ko! Abay nga, gabil ka! Awanan ka itibain. Kinunam amapan ka itibalay dagiti dadakkel mo. Ngam itimat gayam barti na panam. Saan mo kadi ang napanunot dagiti posible ang makuna dagiti tao ang makamam mo kada tayo? Anya ko matibibiyang ko kadakwada. Saan nga mo dagiti tao? Nonya tipod no marikriknak. Saan da nga mo anapilitan nakulaang anak ikalay sakin ka? Gapoy ti pagayatan dagiti dadakil ko. Anya kadi pa iti sapulam. Apay kadi asaan mo amaklon nga agasawa. Uray no anya pa'y ti araramidam. Nalpasan ti kalaysata. Kan uray no anya pa'y ti araramidam. Saan kan ang makasubli iti panagkanta? Gaputa saan aday tati maibagay kan ka. Naawatam. Gapoy ti aramid dagiti dadakil ko. Nadadala namin pinsan darapap kong agbali na singar. Basa yun amay nagbali na kakastoy. Basa yun! Sander, imawag kanyak ni Madam Regina.
Kinunanaan na sa pulan da kanon ni Amanda. Kat dayjay, iniyawi dan ti asawa na ijabalay da. Anya, nukasta. Iti bar tinapanan ni Amanda. Kasta nga rod. Nasdaawak nga rod, idi imbaga ti inana nga ijay kano ti nakakitaan kan kwa na ti asawa na. Eh dinto ta saan mat anaasam ni Amanda nga agbar. Uray idi agkakadwa tayo pay lang iti banda. Ay, anyan tinagbambanagan ti gayam ta, yani. Mabalin mat kumalata amakijoin, kasta nga adagig tayo. Nga oray saan akayat dagiti dadakkel kan ti asawa na. Nga mas pilyan na kit din ti agin inom. Amangan pa'y kit din masumok na ti daduma di tabisyo. Ay, sapay kumaa, tasan akas tatyaramidan ti gayam tasander. Ngamin, jakmat kayat amadadal ti biyag na. Gapulaang iti saan anatungpal nga rapaap na. Saan pa'y anala daw ti amin, para ka ni Amanda. Mabalin na pa'y nga ituloy ti arapaap nang agbalin na singer. No kayat mo, sarungkaran ta ijibalay da. Apaman amalpas dagiti agsasaro no agig tayo. Alakit sige Igatangan tamatan iti paborito na amakan. Kan awisan tarumwar. Iti kasta, malipatan na ti anyaman a problema na. Arturo, nakasaganan ti makadi di kusina. Umay ka at tamangantan. Mangan kalatan, sanak pa'y mabisin. Itay pa'y amadlaw ko, akaslawan gaganay kayam. Naunag ti pampanunutam. Ay ka di ti parikot mo. Panagkunam, mapakawan nakpay nga ti anak ta, kadagiti amin ang nagbasulak ken kuana. Nalaos ti kinaagum ko iti kwarta. Gapo iti dayta. Pinilit ko ni Amanda ang makikalay sa akin ni Robert. Nga uray di namit ay ayaten. Tatikayat ko, may salbar ti maluglugi ang negosyo tayo. Ngamit ti makitkitak, akasasaad ti anak tayo ta. Kunak iti bagik, abinaybay ang talatakuman, asimurot kadagiti gagayem na iti banda. Total, awan mo't dakes nga isursuro dayani kan sander kan kuana. Saan lang nga sik ati nagbasol, Arturo? Uray siyak. Dakkel mo't lang tinagkuragak iti anak ta. No kumata sinuportarak lang nga iti kayat nga agbalid a singer. Saan kumaakas jay ita akanayon na amalidlitay. Nagdakkel tinagbalbaliwan ti anak ta. Saan nakas itisigod akanayon ang naragsak. Nang rona, no kadwa na dagiti gagayim na iti banda. Nga mamati ak asaan analadaw ti amin. Mabalinta pa'y asulnitan dagiti nagkurkurangan ta iti anak ta. Sige laang yani, Sander. Mangan kayo, di kay agbabain, tadamo tinakasagana amakan. Agyaman kami, madam. Agyaman kami, madam. Yani, balasag ko. Pakawanan da kami kuma. Tasana na saya at ipanakisarita mikan ka. Idinapan kami, ije balayo. Ay, awanan kanyak dayjay, madam. Lipatan tayon dagiti madi ang napasamak. Ay, wun gayam. Iso nga imay kami dito'y ayan yun. Tapno makigiddan kami kuma. No bilang tasarungkaran yun ni Amanda iti balay ti asawa na. Pudno day ta, madam. Kayak mi mo na makita ti gayam mi. Nabayag nga minin asaan niya nakadkadwa. Sipod na ki asawa. Sige. Taibaga ka ni Arturo asumarungkar tayo. Iti ayan da Amanda. Ay na, kamaudyanan na. Makita tamat lang ang tigayim ta, Sander. Ayan yan. Kaslasaan mo ang nakikita ni Amanda iti sangapula tawon. Nalaos ti ili mo kan kwa na. Wan tanay ruamak mat nga minakanayon takad kadwa. Iso ang may kawak, idisanan asumursurot kadata itigig.
Nagasat unay ti anak mi, gaputakas kada kayo tinapili na agagayam. Nubilang takayat ni Amanda ti agsubli iti banda, saan minalapdan. Suportaran mi kini Regina ti arapaap na ngagbali na singer. Ala, umunag tayo ni tabalay da Robert. Tapno makita yung matan ni Amanda. Leo, kaanakan. Ano man ang ti customer iti restaurant mo? Wen nga rod, Uncle. Dandan ni awan pa yan ti pagtugawan dagiti daduma a customer. Gapo iti kaaduda. Talagang asinsado kan, kaanakan. Asawa lang ang ti kurang. Tapno ang dapat ang naragsak ka. Ni Uncle Matt. Day taman ng ti bagana. Ulit-ulitak nga ibaga, Uncle. Awan pa'y planok ang mga asawa. Makauray day ta abanag. Hawen gayam. Planok timang lukat iti baro a brunch ti restaurant. Kayat yo kadi ada kayo timang imaton? Ay, kaya't ko launay Total, awan mat unay aramidak. Kaya't agyaman iti panagtalak mo kanya iti day tabanag. Mamati ak ngamin iti kabaalan nyo, Uncle. Kat sigurado, nga dun to ti agbalin a customer iti kabarbaro a brunch ti restaurant. Apay nga tang nga awan ita ni Robert. Sigon iti babaw nanda. Talon nga aldaw asana nagawawid. Makumikom nga tayo ti negosyo da. Adaytan ti seledda ka ni Amanda. Amanda iha, mabalin ka diti subrak. Adadayani kan sandar ijay salas. Kailiw na kakadon na makita. Amanda! Apay asan asumugbat. Ilukat ko ba tiri daw? Amanda! Amanda! Anya tiraramidam! Anya day tay gamo! Droga! Nagmayat gayam tago sariti droga, mama. Kasladaki jay langit. Diyos ko! Apay nagastoy ti araramidam, iha! Apay nasurusurom ti agaramat iti kasta! Oo, apay ngagsangit kayo ngay, mama. Sana pa'y matanatay. Ay, nagmayat na talaga, tirik na. Nagmayat. Yan mo, dayta! Sana nasayat, dayta, iti salunat mo! Tidak man takibyangan iti kayat kong aramidan. Manakibyan kayo launay. Ala, rumor kayo dito'y silad ko. Diyak kayat di may istorba! Palaw! Anya ti kunam Regina? Agus usar ni Amanda iti may parit nga agas? Wala, Arturo. Nakita ka mismo ti anak ta. Dandanisan mo na makasarita iti limpyo gapot na nakaaramat iti droga. Una yan tinagbambanagan ti gayami. Ay, mabalin ka di amapan kami laangin iti silad na, madam. Bagbagaan mi ti gayami. Barang dumngag kada kami. Ang dakong maggayam, Mama Regina. Papa Arturo. Kadwayo pa'y gayam dagiti kagayam ni Amanda. Ibagam tipod no, Robert. Sika ka di tinang isuro kini Amanda nga agaramat iti droga. Kan asino day takaduam a babae. Hello? Awan bibiyang iyo, no asino man ti kadwa ka babae. Tapno ibagak kada kayo. Saan kun ngay ayatan ti anak yo? Kan may isa? Diyak ka mo, no kasanwan na sursuro ti anak yo ti nagdroga? Una yan di kasta nga aramid mo, Robert. Ipagarop mi no ay ayatam ti anak mi. Tagayam, hawan ser-serbim nga asawa na. Hoy, bakat Regina? Awan ti karbangam nga agso kanyak iti kasta. Saan nak ngay ayatan ti anak mo? Isu adinak nga rod mapabasol no sinublyak ti sigud akayan ayat ko. Diyakon pagtatakkunan ti anak yo. Isu amabalin yun nga iyawid.
Anya. Kukwayon ti anak yo. Anya nga rin ti plano yo, Madam Regina. Iawid yo ka din ni Amanda ijabalayo. Itatadan sa bali ang babae ni Robert. Kasta nga rod balasang ko. Saan mo't amabalin nga ipilit mi nga agdanada. Gaputapod no matiimbagana. Asaan mo't atalaga nga ay-ayatan ni Amanda. Nakakaasim at tigayim ko. Panagkunak, na-depress. Gaputa talaga mo't asaan na akayat ti makiasawa. Basol mi no apay akas diya tinagbanagan ti anak mi. No saan mi kumaapinilit ang nakikalay sa ka ni Robert. Nalabit, saan kumamot ang nagbisyo. Katita, di mi amuno niya ti aramiden mi ka ni Arturo. Ikararag tayo laangan. Asapay ko matagbaliw ti gayem ko. Palagipan tayo akanayon. Asaan anasaya at ti droga. Kat no saan nalata nga isardeng ti bisyo na. Mabalin siguro nga iparehab. Ay na, nagdakil magkaya man to'y napilim a location apang ipatakdaram iti baro a restaurant mo, Leo. Wala na. Talaga dito'y tinapilik ang location. Gaputan na pintas dito'y kanalawa. Talaga natawid mo tilaing day di amam iti negosyo. Sayang laeng, gaputa saan nan ama imatangan day to'y abaligim, barok. Wen nga rod. Nga masiguradok. Naragsakin da papakan mama iti ayanda ita. Gaputa saan ko abinaybay ang tinegosyo nga impatawid da kanyak. Kan tinungpal ko dagiti amin asursuro da kanyak. Sipod kinaubing ko. Isungad-ad dapay ang napasaya at ko tibiyag ko, nana. Adda tayon dito'y balay, iha. Ala, dumsaag tayon. Yagyo kanyak titulbak tilugan. Adda na patag apapanak. Sa dino ti papanam iha. No kayat mo, kuyugan da kalangan. Iti kasta, saan ka amarikatan ng agmaneho? Sanan, kabailak ti agawid asisyak. Basta iyawat yo kanyak titulbak tilugan. Yak kasapulan titulong yo. Sige nga, Rodiha. No day tati kunam. Ato'y titulbak. Awagan na kami lang kini mamam no kasapulam titulong mi. Anya ti kunam yani? Nagsinan da Amanda kan ti asawa na? Kasta nga rod, Leo. Kasla ka ano lang iti nagkalaysada. Ita, nagsinadan? Nagsinubyan nga min da Robert. Kanti sigod akaayan ayat na. Nakita mi pa'y nga rod babae. Iso na lang ta. Nagdakkel ti nagbaliwan ti gayem mi. Sana nakas iti sigod. Anya ti kayat mo asawan? Asaanan akas iti sigod ni Amanda? Nasursuro nan ti agusar iti may parit nga agas. Kat dayta ita ti parikot da Madam Regina ken Sir Arturo. Nana Luisa, rumarak biit. Kadwak dayani ken Sander. Sa dino ti papanan nyo, barok. Adda ka di manan maangay agig da ita. Awan nana. In kami lapasyaran ni Amanda. Ha? Ti kadikadwada ti dakdakamatong barok? Jay napintas a babae kan nalaingag kanta? Kasta nga rodana. Uray sa andakton nga urayan, no bilang tamarabyanak nga agawid. At damat tulbak ko dito'y balay. O sige, mapanakon. O sige, barok. Agan-anad ka iti panagmaneho. At iti merienda nga impaisaga na mi para kada kayo. Yani, ag merienda kayo laeng, di kayo agbabain. Agyaman kami, Sir Arturo. Ayun gayam, ti may sakadwami ita. Iso ni Leo. Gayam mi matlaan ka ni Sander. Naimbag nga orasyo, sir. Kastamat kan ka, barok. Kaya't nakano ang makita ni Amanda, sir. Iso a kinuyog mi nga umay diti balayo. Kastangag pa iso, sir. Amok ti anak yo. Gaputa inawis ko idaan naggig-idi iti kasangay ko. Kasta ka di. Maragsa ka na ka makamamukan ka, Leo. Iso na lang tawan ita dito'y ni Amanda. Kat saan mi nga amo no sa dino tinapanan na.
Ay na, naimbag mo ta nakaawit kan Amanda iha. Kasta unay ti danag mi ni papaam. Gaputa rabi iuna yan. Kat itakala sumangpot. Imbag lang tada ti makamamukan ka. Kat ison tinangimaneho iti kotse. Apay adi ka matagtagari. Nakalablabaga dagiti matama. Nang mayat tirik na. Kasla agtatapaw iti angin. Apay nakasto iti napasamakan kayo. Gapo, iti may parit nga agas. Arturo, apay akas jay matan ti anak ta. Saan matan na makasarita iti limpyo? Gapuday tayo ti panag-aramat na iti droga. Kasano nga ta nasurusuro ti anak ta ti agdroga. Ni kadi Robert tinangisuro ken kuana. Anya itan ti aramiden ta. Diyak kaya tamapukaw ni Amanda ti limbong ti panunot na. Anya day jay? Adda na nabtuog iti seled ni Amanda. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas, anapaulwan, nadadaal, nga arapaap. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Di Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas, anapauluan, nadadaal, nga arapaap. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Gapu siguro iti may parit nga agas, iso ang nagbalinakas jay ti anak ta. No kasanumat nga min na nasursuro ni Amanda ti agdroga. Ni nga ta Robert, tinangisuro ken kuana. Anya day jay. Adda na nabtug iti seled ni Amanda. Wingag paiso. Mabit lang, inakitaan ni Amanda. Arturo! Umay ka dito! Tulungan na kamangipan ka ni Amanda sa ospital! Arturo! Oh, Diyos ko, Amanda iha, anya ka din tinapasamakan ka! Rina, anya tinapasamak? Ha? Amanda! Apay na nakadasay kay ti swelo. Darasam, ipanta ni sa ospital! Nana, nakitak iti ti kasinsin ko nga imay ditoy. Iso na lang ta saan ko ang nakasarita. Gaputa agap apuramat na pimanaw. Anya ka no ti gagara na. Kan apay nga imbati na ti kaanakak amaladaga kada kayo. Imay nagpakpakasi di kasinsin mo. Ano mabalin, ibati na pailaan ti maladaga ditoy. Awan ka nung amin paggatang da iti gatas. Kan babasit pa'y dagiti mo na nga anak da iti asawa na. Anya? Sino nga ron ti mangaywan iti maladaga? Ay katsyak napigsaak pa'y mo't. Iso nga awan parikot, nga uray no dituyan nga agnaed, daytoy nakaayayo a maladaga Oh, ad ita, kita ang barok, kumarkarayo kan ka ni baby. Kasla kayat na nga ubam. Ha? Uwan nga paiso. Umay ka pailang, baby. Sak pailang ti mangubaken ka. Iti kasta, saan amarigata ni Lolam? Madam Regina, naamuak ka ni Yani, ngainyag yun ni Amanda dito ospital. Iso nga imay kami adagos. Anya ka diti ko na ti doktor. Stable ka din ti gayam mi? Apayan, madam. Agsangit kayo matan. Anya ka ditimbaga ti doktor kada kayo. Sigo ni ti doktor.
Adda ka no heart failure ni Amanda. Kansaan laday ta. Adda ka no sakit na iti kidney. Gapo iti nalao sa panag-aramat na iti maiparit nga agas. Kano bilang tabakaring. Posible amarikatan nga agsubli iti sigod. Gapo ta nakaaron ti sakit na iti kidney. Anya, nga maagasan pa'y matigayam Saan ka di, madam? Diyos ko, pangaasim ta di mo kumapay alalaan ni Amanda. Ikanyo kumapay ti oras na tapno matungpal na pa'y. Dagiti arapaap na. Nasayat mo ta nakariing kan, friend. Amom ka di binambantayan da ka dito'y ospital aging ga makariing ka? Kasta ka di. Agyaman nakunay ka da kayo, Yani. Di mo pa ilang pilitan ti agsao. Mabannog ka laang gayong. Kaya't kunti agawin. Irwarda ko nito ospital. Saan pa'y mabalin? Urayan tayo lang ti ibaga ti doktor. Kumusta ka naman, da? Pasensya ka na. No itak lang ang nakaumay. Awan gayam, kadwak ni Nana Luisa. Amanda, balasang ko. Patibkaram ko matipakinakam mo. Kan agkararag ka iti Diyos. Tapno agimbag ka adagos. Kamaudyanan na. Nayawid mimitlangan ni Amanda dito'y balay. Isu na lang tamasapul at taamamonitor ti doktor ti kasasad na. Isu nga umay dito iti amamumi a doktor. Naimbaglangan ta dam amuyo a doktor, sir. Iti kasta, sanan amarigatan ni Amanda nga ipanyo akanayon iti ospital. Naimbaglangan ta da kayo agagayam ni Amanda, Leo Barok. Isu na lang tamas daawak. Ha? Anya ti pakasdaawan nyo, sir? Sigun iti istorya mi di damo nga imay ka dito'y balay. Namamum lang ti anak mi, idi naawis ida anaggig iti kasangay mo. Day tatiag paiso, sir. Kat, ibagak day to'y kada kayo. Sipod nakitak ni Amanda, kan nangag ko ti boses na. Naidumduman ti riknakan kwa na. Diyak amo no apay. Aging ga naamuak anak ikalay sa gaya man ti anak yo. Ngam saan lata na pukaw ti marikriknak para kan kwa na. Kat, ad-ad dapay itan. Tanakitak manen. Ay, nusyak. Diyak mo ti marikriknak ita, Barok. Maragsa ka na, gaputasan nyo a binaybayan ni Amanda. At da kayo lata agagayim na. Isu na lang tamakunkonsensya. Tano saan ko pinilit ang nakikalay sa kini Robert. Saan akastoy ti kasasaad na ita. Nangag ko itay ti saritaan nyo iti ama ni Amanda. Odno ka di ti imbagam, Leo. Nga ad dapay akimaro ti marikrik nam kankwana. Itatamakit kita kan makadkadwamon. Wala na. Agayata kon kini Amanda. Awan mo't dakas na no agayat kan kankwana. Kinapudno na. Kayat ko launay ni Amanda para kan ka. Malaksid na pintas. Nalaingag kanta. Kan madlaw anasingpet. Saan da ka di alapdan no bilang tagdato na kankwana? Nga oray no, kastan ti kasasaad na. Saan, Barok? Saan ka alapdan? Imbilang kan kaspudpud no nga anak ko. Iso anoan niya ti makaparagsakan ka. Suportarat ka. Ipariknam ti panagayat mo ken ni Amanda. Amanda, da kami pailang kini Nana Luisa ti kadwamita, Rimwar nga minda mamakan papam. Tapno gatangan da dagiti agas sa kasapulam.
Saan la day ta? At apay ni baby akadwami. Nagpintas matan ni baby. Makaayayo. Kuma, naadda anak mat iti anak. Saan na bali ha? Mabalin mo mat nga ibilang anak ni baby. Iso nga gawam tiyak pa imbag ha. Iti kasta, maubam mat ni baby. Leo, apay anakaan anos ka amang bambantay kanya. Idinto tanabiit tapay laang anagam-am mo. Gaputa. Taan niya. Gaputay ayatan ka, Amanda. Nga oray kastoy di kasasaad ko. Nga oray amom asaan ako nga agbayang. Amanda. Masapol nga aklunan tayo ti kinapudno. Tunggal tao, dumtang ti oras ti ipupusay na. Aklunak, Leo. Idida mo ang nakita ka. Idida kami tinagtukar iti kasangay mo. Addan na'y dumduma ariknak para kan ka. Iso na lang. Tanapilitan na anak ikalay sa akin ni Robert. Gapo iti pagayatan damamakan papa. Ngam saan ka nalipatan. Inton tumakal ni baby. Yam amo naktakan ko na ha. Kuma, masursuro ng tumatyag kantakan ag gitara. Kat isunton ti mangituloy itinadadail nga arapaap ko. Nga agbalin asingar. Friend, malagip mo ka di dayta kanta? One friend, dayta ti paboritok akanta sipod iti. Malagip ko nga ron idi agkakadwa tayo pa'y kada sander iti banda. Dayta ti kanayon mo atuktukaran. Kabayatan ti panagururay dagiti dadduma akakadwa tayo para iti rehearsal. Kan naku nang pa'y aday ta akanta ti imo na nasurusurom atukaran iti gitara. Gaputa idol mo ti singer na. Juan, ni Corita, paggugustok unay dagiti kantana. Gaputa nagmamayat dagiti mensahe na. Iso na lang, kasaan kun amatumpal ti arapaap ko, nga agbalin akas kan ko na. Gaputa kastoy matan ti kasasaad ko. Adan sakit ko iti kidney, gapu iti nalaos a bisyo. Saan ka mapukawan iti namnaman? Agimbag ka pa'y, kumararag tayo laang iti Diyos. At damat labasol ko. No apay kastoy tinagbanaga. Mabalin ko lahat damat kumaidi nga intuloy ti agkanta. Ti agbanda. Iso na lang. Tadyak na labanan ti depression anariknak iti day di agundaway. Gura kan sakit tinakam tinagari iti kaungkak. Iso ana panunot ko ti agusar iti maiparit nga akas. Sinayang ko ti oras kan gundaway ngayon ti Diyos kanyak. Kabayatan anapig sa akpay. Saan ko ngayon kapil iti puso kan panunot ko ti mensahe na ita paboritok akanta. Iso nga ita, kastoy tinapasama kanyak. Amin tayo, kat adda pagbiddutan na, friend. Kan may saan pa'y anala daw ti amin para kan ka? Isong agawam ti agpaimbag. Iti kasta, matungpal mo pa'y dagiti arapaap mo. Ma'am Regina, Sir Arturo, amuyo ka din ti damag maipapan iti sigod nga asawa ni Amanda? Anya ka di ti damag may papan kini Robert. Sigon iti TV. Natiliw ka no. Duada iti kadundun na babae. Agar aramat da kan iti droga, kan aglaklako da pay. Isumat lagayam anagado ti kwarta ni Robert. Aniya. Kunak tupay kat. Talaga nga damadi nga aramid ay siya Robert. Nalapit nga iso ti makagapo.
No apay ang nasursuro ni Amanda tinagaramat iti maiparit nga agas. Gaputada la tayo duldulin ni Robert at droga, ije balayda. Amanda, iha, agring kan, masapol ang mangan kan. Iti kasta, makatumad ka kadag iti agas mo. Amanda, ay, Diyos ko, saan samutin nga umang angas ti anak ko? Amanda, iha, pangasim, agring ka. Arturo! Yani! Sander! Umay kayo kuma dito, oy! Saanin nga umang angas ni Amanda! Amanda, gayam ko. Apaya pinanawan na kami matan. Saan ka di nga agsubli ka pa iti grupo tayo? Tapno agkakadwa tayo manan kada Sander. Ngam kasano pa ya mapasamak na ita tapinanawan na kami. Amanda, iha, pakawanin na kumakadag iti nagkurkurangakan ka. Pakawanin na no saan ka sinuportaran ni di arapa mo. Pakawanan na kumamay, Amanda. Dakkel ti basol ko ken ka. Kaputa pinilit ka anak ikalay sa iti lalaki. Asaan mo mat nga ayatan? Ipatpatig na ka unay kini mamama, iha. Uray aglabas pa iti manawan. Santo Apolos nga agbaliw ti panagayat ko ken ka, Amanda. Sayang, gaputa santa man lanay ka ni ti gundaway. Tapno may parignata ti ayat tay ti tunggal maysa. Ngami karik, tungpalag ti imbilin mo kanyak. Ngayam amukan to kini baby, kabayatan ti panagdakkel na. Ipangag kunto dagiti kantam ken kuana. Iti kasta, makasurusuro mat nga agkanta akas ken ka. Amanda, saan da kanto amalipatan gayam? Kanayon da kanto lata amalaglagip kaniyani. Kan ituloy milat ti grupo tayo, anarugyan tayo. Iti kasta, at dalat ta pakalaglagipan mi kan ka. Itatanalpasan ti tabon na di Amanda. Agawid kami matan, madam. Ororayan ako ni Sander ijalugan. Umay na kayon tumanan pa Sharon, no saan kami abisi. Agyaman ak unay, iti ado atulong niyo kada kami. Yani, nang runa unay iti anak mi. Nagsayaat kayo unay agagayam ti anak ko. Saan lang amin agayam ti pangibilbilangan mi iti tunggal maysa. No di kat kabsat. Saan ang nagbalin alapod ti estado ti biyag ti tunggal maysa kada kami. Aywan gayam, sakbay nga agawid kami. Adala ko makayat ko nga iyawat kada kayo, madam. Anya da ita? Adtoy, madam. Daytoy ti USB ni Amanda. Adda amin di talagi ti kanta nga insurat na idi si bibiyag pay. Anya? Agsursurat iti kanta ni Amanda? Agam kasano ana i-record dagiti ko na makanta na. Ada ngamin basit a recording studio mi, ma'am. Katunggal ada may surat na kanta, ijay mi nga i-record. Kinapudno na. Plano na nga i-release dagiti surat na kanta. Tapno laang matungpal dagiti arapaap na. Isu na laang, tayo di mapan kami kumaidya Manila. Tapno ipasa na itigayim mi nga agtrab-trabaho iti sikat a recording studio. Isumatan ti panagkalaysada ni Robert. Impadulin na kanyak dahi ta USB, sakbay anatay. Kat imbilin na nga iyawat ko kano kada kayo. Itikas ta, malaglagip tayo lata, nga uray awanan dito'y lubong.
Leo, saan ka di nga itati death anniversary day di Amanda? Wenana, kinapudno na. Imawag kanyak itay ni Madam Regina. Mapantayo kano itinakaitan naman ni Amanda. Tayintay sumarongkar. Ay, no kasta nga rod, ayabamon ti ka anakam. Iti kasta, agsukatan sakbay a pumanaw tayo. Adda ngamin iti silid na nga aggit-gitara. Wenana. Eli, anak! Agpalas kan! Adda papanan tayo kadalolam! Ay na, nagalisto gaya man ti panaglabas ti Aldaw. Pito gaya man atawan apimusay day di Amanda. Un nga rod, Nana Luisa. Malagip ko lakot nga rod, idag kakadwa kami pa'y. Talaga nakaragragsak tayo iti grupo. Daddy, iso ka ditis istoryaam kanyak? Jay napintas a babae ang naka-display tila dawan na iji balay? Iso ka din ni Mami Amanda? Ay na, Mami ti awag mo ka ni Amanda, Ellie? Wen, madam. Kanayon na ngamin na makitkita tila dawan day di Amanda, ang naka-display iji salas ti balay mi. Wen Regina, kataging gadi makal, Mami ko na nalatan, tugal makitkita na tila dawan day di Amanda. Amanda, sapay la kumata naragsak ka iti sadi naman ngayan mo ita. Gaputan na tong paltibilin mo. Amum ka di? Anas sa mga kanta ka naggitara ni Ellie? Isuanuan hiyaman ti arapaap mo, Eli apok, aramidam. At da kami lang kinilolam Regina amang suportakan ka. Ibilang dakan kas pudpudno nga apo ko mi. Thank you, Lolo Arturo. Kat inton dumakalak, kaya't kumati agbalin a singer, akas ka ni Mami Amanda. Ditan papagayam, tinaggibusan, teseryetayo itaalawas, anapauluan, nadadaal, nga arapaa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Dea Yap, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.